Jotonono, hello, jotonono, khulumpaikha ang je blog nainai joto khaka hamta ko bokorongno ang jotonono khulumpaikha hingke tini ang khorang sitra bai haini hai mano tui lobui mani rwchapmungno rwchapna musungui ang satung tungmani hingke ba ani o muikutung rok naitui muikutung o khaklo rok thai tongbaikha muikutung rok naitui haino matai no lobui haini hener manno ang norong gandaro haini hai set khlai khana rwjago khato mane khana rwjago kha hingke chaya khlainai ang rwchapjago khata haini hai matai no mano tui lobui rwchapna musungui haini hai henerui muikutung rok naitutui sakolom belai satung tungsuka nainai nogo satung tungman tini nogo fan tola chiten fan chide kutung chung tongsu hingke bai ro muikutung tola o taiha thanda ongo nei muikutung rok bo naitui hinui oro muikutung tola o phaimani ta okay ang haini hai matai no tuioi hernani rwchapnani musung tongjak jao khata hingke abono ani blog nainai joto ta khaka hamta ko bokorong nang haini hai khulumung yafarui ang matai ni gan thaini thaitam amano tuioi rwchapnai tabo okay ani jodi no chaya chugya rok tongkha norok ano jotono khoma khlaibai di o ama nung korai khi ani te ke bokoro ama nung korai khi ani lang mabokoro nang si desni maya bogoro nang si hani kairang mabogoro ama nung korai khi ani te ke bokoro ama nung korai khi ani lang mabokoro desa tongsa ang leni ni lagi tanggai thangna ni lagenu lang ma tongsa ni lagenu
Anh hai anh rất blog này nhé nó khá cả hầm anh bong thằng nó khulum mung yap hari ang tao nói rồi tao có khá thì mình bà cái cho tao nó khulum bay